Sa teman-e Kahwang müktishiwa hem phajan nyi lokha. Hymn number 416, 416. Hymn number 463, 463. Hymn number 269. 269. Moilan te napmei. Good morning, everyone. First of all, we welcome you, sir, to this very auspicious Thanksgiving Sunday, and also your team, all the way from Guwahati. Moilan-e Kahwang te üwangne minyong pha, nyih ümei, üyin ümei moiman tampu jingne, tenap teman toikong wange hem loklak jingne, for opening hymn 443, 443. 443. Ep shopu ne meng ma.